Ahora se ve, ¿no? ¿Y es lo que dice recién, no? No entiendo, no. Para que no te lo cobren, que vale, claro, está bien. En teoría, bueno, es lo que se puede. El año pasado era, tenía que ser en continuidad. Sí, cambió, parece que cambió. Dios mío. ¡Manu, Manu! ¡Manu! ¡Clarísima! ¡Chao, tanque! Thank Coincido, tío. Encima con una cara de... Sí, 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 así. Ay, por favor. ¿Qué le hizo? ¿Qué le hizo? Está bien. Este es el que te... Entonces vos te llevas esta. Y esta otra. Sí, se van a quedar. Ahí baja. Siempre te lo dije. Zurdo, dicho. Dale, que se neta, dale. ¿Y Pablo qué onda? ¿Todo bien? ¡Gol! ¡Gol! Está falso.